Okay. Intayin na po kadito share a free ride team. Nga ng TED manin iti serbisyo apo. Health facts man na rin. IFM News. IFM News. IFM. Nagsubli ti share a free ride team manipod sa Nicolas iti barangay Barong Dingiras, Ilocos Norte. Tapno iti kasta ket mga paay ti pakaminduan at tulong manipod ti tinda. Kung nadagidi nakasarasta dito tayo ang miyembro tinatakamat ang grupo ket imbaw ni Suda ti founder and owner ti share a free ride iti barangay Barong tapno iti kasta ket mang tedman ti cash ken groceries. Imbatad ti miyembro ana palaos ti asi ti founder da kadagiti ubing ana panawan ti amada. May mi ko may tede, ito isang kabasit nga tulong. Sapay ko makatulong ken magustuhan nyo dito umay miited manen tita. Tapos pay na yun na tita nga cash ulit. Gapu iti daytoy ket napalaos ti panagyaman ni Mrs. Manilin Ballesteros nga asawa ti na kuryente apem musay amanalon iti barangay Dingiras, Ilocos Norte. Pagyamanak ti unay ti adu kada kayo nga imay kada kayo nga grupo ta bekadwa dati nga may yun dakol unay nga tulong para kanyami nga dati nga pagyamanan mi dakol unay nga tulong para ti pamilya mi kan dakam nga dito ko kadwa ti nga mangbambantay kanya kung mang tulong nga mga sikaso kanyami ta hangko talaga masaparan ti nga obra so nga pagyamanak laon unay kadagiti nga intudyo. Naamuan nga into no bigat ti birthday ti asawa na ket daytoy ti birthday wish na para iti pimusay nga asawa na. Sapit ta naragsak sunod pa. Hanak kami ulit ang padulong ko nun. Ika ang ginanan. Kasararagan na kami natalawa mo. Kasararagan na kami ti hirad timtig sa amin. Salong nga nabatin. I love you pa. Naamuan tayo nga into no umaya Sabado iti panagpunpunan ni Mr. Ballesteros. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.